Anhte Sanlun lap laban nhtoi mung rai nga mali ai. Mana du hkra gaw nawku jawng kaw e mungga htawn na matu shingran let hkyen da hku rai nga i, ya adat hpawt Zoom hte rai ra mat ai, ndai lam mahkra Karai Kasang a hkaw ahkang jaw lam rai sai, ngu na hkam la hku re. Anhte Sanlun laban shaning shagu anhte galaw nga ga hte maren, kalang lang gaw Sanlun lap laban Palm Sunday ngu ai hpe shaning shagu anhte galaw re ai majaw gaw, hpa wa lak lai nna anhte myit mada ai lam, hkam sha lam n nga sha, bai du wa sai, bai galaw nga ai ngu ai hku na anhte myit hta hkam sha chye ai. Dai ni shaning shagu ahkyak ai majaw anhte galaw nga ai re hte maren, Madu Yesu Yerusalem de awng padang hte shang wa ai lam hpe myit dum nna, wenyi n-gun lagaw la na, anhte sak hkrung lam hpe hkaw gap la na matu re. Dai majaw anhte galoi mung galaw nga ai re ngu nna majoi e atang ahpa n myit na mung anhte grai ahkyak ga ai. Anhte mungga hkyen ai sara ni hku na mung, hpa baw wa n-gun jaw na ta ngu lam ni hpe myit yu, maning moi ning hkan hpa baw ni htawn sai kun ngu ni hpe mung myit yu rai nna, a mungga hpe hkyen lajang ai lam galaw hta e, dai ning na Palm Sunday nhtoi hta gaw, yu u, na hkawhkam du ra ai, ngu ai mungga hpe hkyen lajang ta gaw, ga rai sai, yu u, na hkawhkam du ra ai, ngu ai mungga hpe hkyen lajang ta lam rai sai. Mahte daw ba 21, daw ji 1 kaw na 11 du hkra re ai. Program kaw gaw pyi daw ji 1 kaw na 5 du hkra sha ngai ka da hku rai nga, hpa majaw nga, poi daw mung nga na re ngu na loi mi, Chyum laika hpe kadun ai hku hti rai na, karan kachyan na re ngu na, kaja wa ngai htawn mayu gaw, 11 du hkra na hpe htawn mayu. Rai tim poi daw nga na re majaw, nau galu n mai ngu na myit ai. Rai tim ya poi daw mung n nga sai re majaw, daw kaji 11 du hkra bai la dat ai lam rai sai i. Yang gaw anhte mi yat anhte kahti galai kaw hti ai shaloi gaw, Luka laika kaw na lam she re ai majaw gaw, ndai Mahte laika kaw na lam hpe kalang bai, ndai kaw jawm hti rai na n-gun da sa wa ga, kaja wa mabyin gaw bung ai i, rai timung, ndai anhte hpe tsun dan ai lam, hkai dan ai lam gaw, Mahte, Luka, loi loi ya, ndai Yawhan ni hta chyi chyi tsun dan ai lam hta e, shanhte dung dat ai lam loi loi shai ai re majaw gaw, bai hti rai na, mungga hpe jawm madat hkam la wa ga. Ya shanhte gaw Yerusalem de ni wa nna, Sanlun bum hta htawng ai Bethphage kahtawng de du ma ai. Yesu gaw sape lahkawng shangun dat nna, nan a shawng de na kahtawng de shang masu, shaloi e dun tawn da ai lawze kanu hte de a kasha hpe nan mu na myit dai. Dai yan hpe raw nhtawm, ngai hpang de dun wa marit, masha langai ngai nan hpe lama ma tsun a yang gaw, nan mahtang, dai Madu ndai yan hpe ra ai da, ngu nna htan mu. Shaloi jang, dai yan hpe dat dat na ra ai, ngu nna shan hpe tsun dat mu ai. Dai lam chyawm gaw, myihtoi wa a ga dik wa u ga majaw byin wa ai. Shi gaw Ziun shayi sha hpe ning ngu mu, yu u, na hkawhkam wa gaw sumnung ai myit rawng nna lawze a ntsa e, rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn let nang kaw du ra ai, nga ai. Dai sape yan mahtang sa nhtawm, Yesu shan hpe hkang dat mu ai hte maren galaw ma ai rai nna, dai lawze kanu hte kasha hpe dun wa ma ai. Dai yan a ntsa e shanhte hpun nba mara nna, de a ntsa e shi jawn wu ai. Dai masha wunawng na malawng maga na ni, tinang a hpun nba ni hpe dai lam hta e nep ma ai. Kaga hte gaw hpun na lakung lakying kran la nna, dai lam hkan e nep ma ai. Shi a shawng e sa wa ai hte hpang de hkan nang ai masha wunawng ni gaw jahtau ma ai rai nna, Dawi a kasha kaw Hosana rai u ga, Madu a amying nsang hte du sa wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga, nga ma ai. Ya Yerusalem hta shang bang wa ma yang, mare ting kabring kabrawng rai wa nna, ndai wa gaw kadai rai nga a ta, nga ma ai. Shawa masha ni mahtang, ndai wa gaw Galile mung Nazaret mare na Yesu ngu ai myihtoi wa rai nga ai, nga shajang ma ai. Ndai Chyum laika hpe e anhte hti ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw, shi a shawng daw na sasana bungli galaw ai lam hta e, shi kadai re, shi Meshiya re ngu hpe chye na, shi loi tsang ai hku rai nga. Dai majaw, shi Meshiya re hpe chye nna tsun shapraw ai nat hte kaga masha ni hpe shi gaw rai hkum tsun naw shim da ngu nna tsun ai lam anhte mu lu ai. Hpa majaw ta nga shaloi gaw, jau jau chye mat jang, shi sasana 3 ning galaw na masing n byin ai sha, i ndai sat mayu ni, shi hpe chye la mayu ni law law pru wa na re, shi chye re majaw gaw, shi gaw ndai hpe jau jau n shabrawng ai sha, shi ip da hpe mu lu ai. Dai majaw anhte Chyum laika hti shaloi, dai lam kadai hpe hkum tsun nga na Yesu jahtim da da re hpe, anhte mu hti hkrup na re. Rai tim, ndai, ya ndai Yerusalem de shang wa ai, ndai gaw Yesu Hkristu si hkam na mahka rai wa sai. Ya ndai gaw, Yerusalem de shang wa ai kaw na gaw, bat mi sha nga sai i, 5 ya shani nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu hpe jen sat ai lam rai sai i. Rai gaw, dai majaw ndai Yerusalem de shang wa shaloi gaw, Madu Yesu gaw shi kadai re lam hpe kadai mung ung ang ai lam n nga na matu, asan sha shi tsun shapraw sai, shi galaw ai lam, tsun ai lam mahkra gaw, shi gaw Meshiya re, ndai Israela ni a la nga ai Meshiya re ngu hpe, shi asan sha, shi shapraw dan ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw ndai Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa ai lam hpe yu dat ai shaloi gaw, hkawhkam langai mi a jasat, hkawhkam langai mi a matsun hku na shi gaw, sape ni hpe matsun bang wa hpe mu lu ai. Ya ndai gaw anhte galoi mung na ga nga ai hte maren, lawze kasha, kadai mung garai n jawn ga ai, lawze hpe e sa la shangun ai, sape yan hpe dat dat na sa la shangun ai, sa dun wa shangun ai ngu hpe mu lu ai. Ndai gaw e hpa majaw lawze kasha hpe e shi sa la shangun a ta nga, hkawhkam ngu ni gaw masha ni jawn ngut ai, lawze n jawn ai. Shanhte a jawn na gumra ni gaw shanhte sha mai jawn ai. Kaga ni jawn ngut chyalu n mai hku ran. Dai majaw nnan hpe sa dun shangun ai. Ngut na, masha ni a lawze hpe sa la wa su, san jang madu ra ai, ngu nna tsun u, ngu ai amying rai nga i. Hkawhkam wa n gaw shi mung masha ni kaw lu ai mahkra shi hte seng ai, shi kam ai shaloi mai lang ai, shi a amying hpe wora ni, e, n mai law, ngu nna tsun na ahkang n nga. Dai majaw Madu Yesu gaw, shi gaw hkawhkam re lam hpe shadan shadawng nna, ndai lam hpe galaw nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku rai nga i. Dai majaw, kaja wa Zakari myihtoi ga diktup wa ai ngu hpe nang kaw ai. Zakari daw ba 9, daw kaji 9 kaw na myihtoi ga diktup wa lam anhte mu ai. Dai majaw, ndai Chyum daw hpe, shawng daw hpe yu dat shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw shi Meshiya re, hkawhkam re, ngu ai lam hpe chye na na matu asan sha tsun da hpe, sang lang dan ai hpe mu lu ga ai. Dai ni hkawhkam ngu ai ga si hpe yu dat ai shaloi gaw, political term i, ndai mung masa hte seng ai ga si rai nga. Hkawhkam ngu gaw up hkang ai, kaga ni shi hpe, shi a npu e taw ra ai ngu ai, ndai masa rai nga i. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw mung masa hku na, maga mi hku yu jang gaw, up hkang na matu du sa ai ngu hpe, anhte asan sha mu lu ai. Dai majaw, Israela ni hpe, na hkawhkam Ziun a shayi sha e, yu u, na hkawhkam du ra ai, ngu lachyum gaw, nang hpe up hkang na wa du sai. Moi gaw foreign king rai nga, kaga chyasam hkawhkam ni a npu e shanhte nga ra ai. Rai tim, ya na hkawhkam ngu gaw, na a matu nan, na a maga tsap ya na hkawhkam, nang hpe up na gaw re, rai tim, na a maga tsap ya na, na a matu kaja hpe shabyin ya na hkawhkam du ra ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Ning ngu shaloi Israela ni hpa rai hkawhkam marit a ta ngu hpe labau hku na loi mi anhte myit dang she chye na na ai lam nga ai. Dai majaw, political term i mung masa hte seng ai ga si gaw rai timung, Chyum laika ting hta tsun taw nga ai lam gaw, spiritual warfare ngu ai, wenyi hte seng ai majan gasat ai, ndai masa hpe anhte myit shalawm yang she, Madu Yesu Hkristu a du sa lam hpe anhte chye na lu na re. Dai majaw, wenyi majan a lam hpe kachyi mi myit shalawm yang rai na anhte jawm myit sa wa ga. Wenyi majan ngu ai galoi kaw na wa hpang a ta? Anhte chye ai shinggyim masha hpe Karai Kasang grai hkum tsup hkra hpan da rai timung, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, Satan a npu e taw mat sai. Dai majaw, Adam yan Ewa, lapu Satan wa gunglau ai kaw hkrat sum nna, lapu Satan wa npu de shang mat wa ai, lapu Satan wa shangun ma mayam tai mat wa. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hpe majoi n jaw ai hku rai nga, ahkang n jaw, majan mahtang shabyin dat ai. Dai majaw, ningpawt ninghpang daw ba 3 daw doi 15 hta gaw, nang hte numsha hpe mung, na amyu matu hte shi a amyu matu hpe mung, ngai majan shangun da na made ai. Nang ngu lapu Satan wa hpe tsun ai, numsha ngu ai Ewa hpe tsun ai, na amyu matu ngu gaw, dai num kaw na shangai wa ai shinggyim masha ni hpe tsun ai. Dai majaw, shinggyim masha hte Satan gaw galoi mung majan gasat nga ra, nga ra ai, ngu hpe anhte dum ra hku rai nga. Dai ni ndai, anhte shinggyim masha tai lam hta, ndai hpe n mai malap ai hku rai nga i, anhte gaw Satan hte galoi mung majan gasat ai ni re. Rai tim, anhte atsam hte gaw galoi mung dang lu na n re ai. Dai majaw, anhte gaw Satan a npu kaw n kam timung, Satan shangun ai yubak a magam bungli hpe galaw na asak hkrung nga ra ga ai. Dai yubak a shabrai ngu si ai lam hpe hkrit na, anhte asak hkrung ra ga ai. Dai majaw, nbung laru du wa sai law nga, hkrit ra ai. Wora byin wa sai law, hkrit ra ai. Hpa majaw, anhte gaw yubak a shabrai ngu si hkrung si htan ai lam kata kaw rawng nga ni re majaw gaw, galoi mung majan pa kaw nga taw zawn rai na, hkrit kajawng na asak hkrung ra ai rai nga ga ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, shinggyim masha gaw shut ai kaw chye sai tim, Satan kaw na gara hku lawt na ngu hpe lam n mu sai. Karai Kasang mung chye ai, ndai Satan a majan kaw na anhte a atsam hte n lawt lu na, shi chye ai. Dai majaw, hkye la ra ai lam, shi chye nga ai. Dai majaw, ningpawt ninghpang daw kaba 49 hta e hkawhkam jaw ya na lam tsun ai. Hpa majaw nga, Satan mung mungkan a hkawhkam rai taw nga, shinggyim masha hpe up hkang ai, the ruler of this world, ndai mungkan ga up hkang ai wa rai taw nga ai majaw, dai Satan kaw na sa gasat la na, hkawhkam wa ra ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe bai hkye la na matu hkawhkam jaw na, ngu ai hpe, ga sadi mu lu ai. Htawt ningpawt ninghpang daw kaji 15 kaw na gaw mu ai i. Shi gaw na a baw a brep na ra ai, nang mung shi a lahtin a chye na ra ai, ngu ai, ngu ai. Numsha kaw na shangai wa ai langai mi, Madu Yesu rai nga i, Satan a baw hpe a brep na, Satan hpe padang dip na lam. Rai timung, lapu Satan wa mung shi lahtin gaw a chye la lu na re lam, a tsun nga hku rai nga. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu jahtum ai wudang ntsa hta si hkam na, Satan hpe baw a brep na, Satan wa mung Madu Yesu hpe wudang kaw jen sat ai ahkang gaw lu na lam, jau jau kaw na tsun da lam rai sai. Rai timung, ndai lam hpe e, ya she anhte dai hku chye. Htawt shawng e gaw, ningpawt ninghpang daw ba 49 daw kaji 9 kaw na 10 kaw na yu i, Yaku a kasha 12 kaw na, kaja wa gaw, i, kahpu hpu lat aya lu ai wa kaw Karai Kasang grau nna, Karai Kasang lata la gaw rai nga, rai timung, jahtum ai Karai Kasang Yuda kaw, Yuda hpe mahtang lata la i, dai Yuda kaw na mahtang hkawhkam sum doi, i, hkawhkam pru na re, shi a lahpyen a daru magam daw hkrawng kangai mat lu na n rai. Dai majaw Karai Kasang gaw hkye hkrang la na, shinggyim masha hpe Satan kaw na bai hkye la na gaw, Yuda kaw na mahtang pru wa na re, hkawhkam sumtoi dai kaw na pru wa na re, ngu ai ga sadi hpe jaw da. Dai majaw Israela ni gaw hkawhkam marit ai gaw, ya sha n re, Yesu Hkristu du wa aten sha n re. Shanhte gaw ningpawt ninghpang laika kaw lawm ai i, Yaku a shaman ga gaw Yuda kaw na hkawhkam pru na, dai majaw Yuda kaw na galoi wa hpa baw pru na. Hpang e, anhte chye nga hte maren, Shawlu hkawhkam tai wa, rai timung, Shawlu gaw Karai Kasang jaw mayu ai hkawhkam n rai taw nga, shi gaw madat mara lam n nga gumrawng ai. Dai majaw, jahtum e Dawi hkawhkam re ai. Rai timung, Dawi mung n hkum tsup ai. Hpang e Shawlumon hpe jaw ai. Timung, Shawlumon mung shanhte myit mada n rai taw nga. Dai majaw, Israela ni hkawhkam nga jang gaw, Dawi gaw kaja htum rai sai. Kaga hpang na ni gaw, shanhte myit kaw dik ai lam n nga. Tim Dawi mung grai hkum tsup ai hkawhkam n re. Dai majaw, shanhte gaw Dawi a kasha ngu, Dawi kaw na aru arat langai mi, grai hkrak ai hkawhkam langai mi bai pru wa na, dai wa up hkang jang gaw pyaw na re, ngu ai shanhte myit mada lam i, Karai Kasang shangun dat ai hkawhkam langai bai du sa na re, ngu ai hpe shanhte myit mada na a la nga hku rai. Tim myihtoi ga ni hta dai hkawhkam du sa na lam hpe, Zahkari daw ba 9 daw ji 9 hta ning nga ga hta, na hkawhkam wa nang hpang de du na ra ai, a du ra ai, da, shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la lam shapraw nu ai. Shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e, rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai. Ndai gaw, Israela ni lu la na hkawhkam a laklai ai lam rai nga ai, Karai Kasang galaw ai laklai ai lam rai nga ai. Kaga wa, kaga ni a maigan masha ni hkawhkam ni gaw lawze jawn na gaw kadai n sa i, gumra pyi manu maka hkyik ai jawn na she sa hku rai, hkawhkam nga jang gaw manu maka gumra kaba jawn na she pru wa. Hpa majaw dai ten na hkawhkam ni gaw hpyen gasat manu maka ram ai, dai majaw hpyen gasat ai majan kaw gaw gumra kaba jawn, gumra manu maka ram ai jawn jang she padang dip lu ai hku, lawze jawn na sa wa wa gaw majan gasat jang si na maga grau te hta hku rai nga i. Hpa majaw lawze gaw majan gasat hpa gat lu ai mung n re ai. Dai majaw lawze jawn ai hkawhkam gaw si na lam sha nga ai, kaja wa gaw. Rai timung, Karai Kasang a myihtoi ga kaw gaw, e, Israela nanhte hpe jaw na hkawhkam gaw laklai ai, da, hkye hkrang la lam hpe shapraw ai wa rai na re, dinghpring ai wa rai na re, shi gaw sumnung ai wa re, da. Manu maka magrau grang nna masha ni hpe gasat gala re nna padang dip na wa n re da, shi gaw sumnung ai hte padang dip na wa re ai, da, hkye hkrang la lam hpe shapraw na wa re. Shi gaw gumra n jawn ai, lawze jawn na sa wa na wa re ai. Dai majaw, kaja wa myihtoi ga hpe atsawm chye na jang gaw, ndai gaw laklai ai myihtoi ga re. Yesu Hkristu hkawhkam re ngu tim, shi hkawhkam gaw shinggyim masha ni a myit ai hte n bung ai hkawhkam re ai. I, masha hpe dang la, masha hpe sat na padang dip na wa n re da, shi mahtang si hkam na padang dip na wa re ai. Masha hpe up ai lam hta manu maka, i, shi a ana, ahkaw ahkang hpe jai lang nna, i, myen ni nga nging wut pyi pya masha hpe pyi n lu rawt hkra dip up nna, simsa lam shabyin na wa, shi a ana hpa wa hpe lang nna up na wa n re da, sumnung ai myit hte up na, shi nan machyi hkam na, shi nan si hkam na mahtang up na wa re ai, ngu hpe Zahkari a myihtoi ga gaw asan sha tsun da chyalu re ai. Rai timung, Israela ni gaw dan re hkawhkam hpe shanhte n ra hku rai nga, shanhte ra ai gaw magrau grang, Roma asuya hpe woi gumlang gasat kau na ning re hkawhkam hpe she shanhte ra ai hku rai nga. Dai grai sumnung lawze jawn ai hpe shanhte n ra ai, manu maka hkyik ai hkawhkam hpe she shanhte ra ai re. Rai timung, Zahkaria myihtoi ga dik tup na matu Yesu Hkristu gaw lawze, kasha, kanu pyi naw lawm ai da, kanu makau kaw naw nga ai lawze, kanu a kasha, kadai rai n jawn ai, lawze, kanu hte ep re lawze kasha hpe jawn na, sa wa na re, ngu na Zahkari kaw tsun ai myihtoi ga, Karai Kasang nan tsun da myihtoi ga hpe shadik shatup rai na, sa wa na re lam hpe tsun da nga re. Dai majaw, dai ni anhte Tsanlun lap laban ngu shaloi gaw, anhte hkawhkam du ai, anhte myit mada ai hkawhkam du ai, rai timung, laklai ai hkawhkam re ngu hpe anhte dum ra hku rai. Madu Yesu Hkristu gaw hkawhkam re, Karai Kasang htaw ningpawt ninghpang kaw na jaw da hkawhkam, rai timung, mungkan hkawhkam ni hte n bung ai, Karai Kasang san dat ai hkawhkam gaw laklai ai re. Dai majaw, dai ni anhte Tsanlun masat laban hta Madu Yesu lawze kasha jawn na sumla ni anhte mu ai shaloi, ndai gaw lama mi laklai ai lam re ngu hpe, san sha anhte shawng nnan chye na ra ai. Dai majaw, anhte kaw du sa wa hkawhkam gaw, sumnung shingdi, shi nan machyi hkam si hkam ai lawze kasha jawn ai hkawhkam re. Dai majaw, anhte matu hkawhkam shi du sa ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai ni Madu Yesu hkawhkam re ai ngu ai, Karai Kasang shangun dat ai hkye hkrang la wa re ai ngu hpe, dai ni anhte kamsham ai ni gaw nau wa ga san n nga sai, anhte dai hpe kamsham nna she Hkristan tai nga sai ni re. Rai timung, dai ni Madu Yesu sa wa ten hta shawa hpan masum nga hpe, ndai Chyum laika kaw mu lu ai. Nambat langai shawa hpan gaw hpa baw ta nga shaloi, Madu Yesu hpe hkawhkam hkye hkrang la ai Madu hku na hkap la nna, shi hpe hkawhkam aya, shi a hkawhkam aya hpe shanhte ntsa kaw up na matu yin la ai ni hpe anhte mu lu ga ai. Ndai gaw, mi anhte Chyum laika hti ai shaloi nang kaw mu lu ai. Nambat langai gaw, Madu Yesu hpe hkawhkam hku hkap la gaw kadai ta nga, shi sape ni de. Nang gaw, Yesu gaw sape lahkawng hpe dat dat ai. Dai yan mung lawze kanu hte kasha hpe sa dun wa. Rai timung, lawze kanu, dai kasha kaw gaw hpa, ndai masha jawn na baw, ndai ngu ga le, hpa n kap shi re ai majaw gaw, kadai n jawn shi re ai majaw gaw, shi kaw ram ai hpa n nga shi. Dai majaw, shanhte a hpun nba hpe mahtang mara nna Madu Yesu hpe jawn shangun ai. Dai ni, Israela ni a hkringhtawng hta gaw, tinang a bu hpun palawng hpe nep nna dung shangun ai, dai kaw jawn shangun ai, kabye shangun ai ngu lachyum gaw, hkawhkam ni hpe hkap tau jang dai hku galaw hku rai nga. Dai gaw, nye ntsa up u, ngai gaw na mayam re, nye prat hpe nang madu ndai, ngu ai, ndai kumla re hku rai nga, hkawhkam hpe hkap pang ai shaloi. Dai majaw nambat langai gaw, dai sape, Madu Yesu Hkristu a sape ni kaw na, shanhte hpun nba hpe mara nna, Madu Yesu hpe lawze ntsa jawn shangun ai. Dai gaw Yesu Hkristu hpe hkawhkam rai ndai ngu ai lachyum rai nga. Dai hpang e shawa masha wunawng wula malawng maga na ni da, yaw, yawng hkra n re, Jinghpaw ga malawng maga ngu gaw, mahkra gaw n re timung, amya su i, tinang a hpun nba ni hpe dai lam hta e nep ma ai da. Tinang a hpun nba, dai gaw hkawhkam hpe hkap tau ai lam rai sai. Kaga hte gaw hpun na lakung lakying ni hpe kran la nna, lam kaw nep ai. Shanhte mung hkawhkam hpe hkap tau ai lam rai nga sai, ngut na. Ndai ni hkawhkam re ngu na yin la gaw, ndai shanhte bu hpun palawng nep na hkap tau la ai hta sha n-ga, shanhte n-gup ga hte jahtau ai lam, Dawi a kasha kaw Hosana rai wa u ga, nga Dawi a kasha mi tsun ai. Dawi kaw na aru rat langai mi gaw Karai Kasang kaw na Meshiya, anhte a hkawhkam ajet dai kaw na bai pru wa na re ngu majaw, Dawi a kasha kaw Hosana rai wa u ga, Hosana ngu gaw, hkye hkrang la lam, ya hkye la marit, ngu ai lachyum re, hkye la lam pru wa u ga, i. Madu a mying ningsang hte du sa wa gaw, a nga u ga, tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga. Shanhte gaw, Madu Yesu gaw, anhte hpe hkye la na, hkawhkam wa nan rai sai law, ngu na, hkap tau hkap hkalum la ni, group mi, i, nga ma ai. Lahkawng ngu na group gaw, Madu Yesu kadai re hpe n chye ai group ni nga, daw kaji 10 hta, ya Yerusalem hta shang bang wa yang, mare ting kabring kabrawng rai wa nna, ndai wa gaw kadai rai nga a ta, nga ma ai. Yesu kadai re n chye ai shawa group mi nga ma ai. Dai kaw na matut hti shaloi, shawa masha ni mahtang, ndai wa gaw Galile mung Nazaret mare na Yesu ngu ai myihtoi wa rai nga ai, nga shajang ma ai. Group mi bai rang Yesu hpe Meshiya hku gaw n hkap la, myihtoi hku sha hkap la. Karai Kasang shangun dat ai langai ngai gaw rai nga, myihtoi gaw rai nga, ngu na hkap la. Dai majaw, ndai Madu Yesu hkawhkam hku na du sa ten hta, shawa masha group mi gaw Madu Yesu hpe tinang a hkye la madu, tinang a hkawhkam, tinang a lu malu mahkra hpe sak jaw na, tinang a prat hpe up shangun na wa hku na hkap la ai group mi nga ai. Hpa n chye ai, hpa re mung n chye ai group mi nga ai. Myihtoi hku na, Meshiya gaw n re, myihtoi hku shayawm nna hkap la group, ndai group masum nga nga ma ai. Dai ni, anhte Hkristan ni kamsham ai ni Tsanlun lap laban, Palm Sunday galaw gaw, nambat langai kaw lawm nna she mai galaw, Madu Yesu Hkristu gaw nye prat a hkawhkam re, nye prat hpe up na matu du sa, ngai hpe Satan a up hkang ai npu kaw na hkye la nna, Hkristu a mungdan kaw ngai hpe jashawn ai, ndai hku sa wa ai, nye hkawhkam re ngu hku na hkap la na she, anhte Palm Sunday galaw ra ga ai re. Dai ni Palm Sunday ngu hpe n chye ai, Yesu kadai re n chye ai group ni mungkan ga gaw law law naw nga, dai ni Palm Sunday nga hpa re n chye, Yesu kadai re n chye sha, mungkan masha ni law law gaw ndai kaw lawm ai i, hpa n chye na, Yesu Hkristu hpe hpa hku mung shanhte n mu ai, n chye nan n chye ni law law naw nga ai. Nkau mi gaw myihtoi hku hkap la ai, dai ni na mungkan masha ni law law naw nga ai. Dai ni kaga, Muslim ni mung Yesu hpe myihtoi hku hkap la nga ni nga ai. Ning rai nna, Yesu Hkristu hpe hkawhkam hku gaw n lu hkap la, shayawm ai hku hkap la, law law naw nga ga ai. Dai majaw, dai ning na Palm Sunday aten hta, anhte IKBC hpung masha ni hpe mung, ngai hku na ga san san mayu, anhte langai hkrai nye hkum ngai mung san mayu ai, san ra ai ga san gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham saga ai, dai ni Yesu Hkristu mungkan ga de du sa nna, anhte shi hpe kamsham ga. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu hpe gara shara kaw tawn da, gara hku na anhte prat hta shi hpe hkap la ga ta? Yesu Hkristu du sa wa gaw, na hkawhkam tai na matu du sa re, na prat hpe up hkang na matu du sa re, na manang tai na matu sha n re, nang galaw mayu ai hpe shabyin ya na matu sha n re, na prat hpe up hkang na matu, na dinghku hpe up hkang na matu du sa wa re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai kamsham ai asak hkrung lam hpe myit ai shaloi, Yesu Hkristu hpe gara kaw tawn da ta? Hkawhkam ngu sai kaw na gaw, no ngu na n mai tsun ai. Anhte lu malu mahkra hpe shi hpe ap ra, tinang hpun palawng du hkra shi hpe kabye shangun ra, up hkang shangun ai ngu dai rai nga i, dominant, Yesu Hkristu gaw anhte myit masin, anhte asak hkrung lam, anhte dinghku, anhte myit ai mang ai lam mahkra hpe up na matu shara jaw ra ai wa rai nga ai. Dai ni anhte hpe Satan a npu kaw na shalawt na matu, anhte prat hpe up hkang na matu du sa wa re ai. Dai ni Hkristan law law gaw, Yesu ngai hpe Satan kaw na hkye la hpe grai chyeju dum ai. Yesu Hkristu a marang e ngai Satan a npu kaw na lawt sai, ngu nna grai chyeju shakawn ai. Rai timung, Yesu a npu kaw n kam rawng ai hku rai nga ai. Ya gaw ngai hpe hkye la sai majaw, ngai kam ai hku nga sa na, free, kadai a npu kaw mung ngai n kam taw ai. Dai majaw, dai ni na prat hta gaw, freedom ngu, individual freedom, ngai kam ai hku ngai galaw, Yesu ngai hpe shalawt sai re majaw, ngai kam ai hku ngai asak mai hkrung sai, ngu nna, dai ni shinggyim masha tai lam hta, Yesu Hkristu a up hkang ai npu kaw n kam taw sha, tinang ra ai hku hkrung, Yesu hpe kam ai ten, i, nawku dat n kam jang n nawku, Yesu Hkristu a lam hpe kam ai daram hkan, i, tinang mahtang she, tinang a prat a hkawhkam rai taw hku rai nga. Yesu Hkristu gaw tinang a prat a hkawhkam n rai taw nga. Ndai gaw, dai ni anhte Palm Sunday a ten hta myit yu ra baw, myit yu ra lam rai nga ai. Dai majaw, yu u, na a hkawhkam du ra ai, ngu ai ga baw hpe, anhte myit yu shaloi, na a hkawhkam yaw, nang hpe up na matu, na a matu mai kaja lam hpe galaw na matu, na a hkawhkam du ra ai. Dai majaw, dai ten hta Yesu Hkristu Palm Sunday du sa ahkying ten hta, tinang a bu hpun palawng hpe raw nna, Madu Yesu e, ndai kaw kabye u law, ndai kaw up hkang u, nye prat hpe up hkang u law, ngu ai, dai grup kaw anhte lawm ra ai, i. Hpa re n chye sha, Madu Yesu hpe hkap gaw hkap la tim, shayawm ai hku hkap la, dai grup kaw anhte n mai lawm ga ai. Dai majaw, dai ning na anhte a, i, tsan lum nat laban nhtoi hta anhte jawm n-gun la na lam gaw, dai ni Yesu Hkristu Yerusalem de shang wa lam gaw, nang ngai yawng a asak hkrung lam hta, dinghku hta, anhte prat hta Yesu shang wa ai lam re ai ngu hku na, dai ni anhte sawn la ra ga ai. Dai shang wa ai lam gaw, anhte hpe shi ra ai lam galaw shangun na matu sha n re ai. Anhte prat hpe shani shagu shi up hkang na matu, anhte hkawhkam tai na matu, shi du shang wa re. Dai majaw, anhte prat hta Madu Yesu Hkristu hpe hkawhkam shatai let, anhte asak hkrung lam hta gaw gap sa wa ga, shi hpe e anhte hkawhkam shatai, shani shagu na asak hkrung lam hta, shi a lam hpe, shi a npu e taw nna anhte asak hkrung lam hpe e gaw gap sa wa ga, dai majaw yu u, na hkawhkam du ra ai, ngu ai ndai hpe galoi mung dum nna, asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa ga law, ngu nna ndai ram mi n-gun jaw dat ai law, chyeju kaba sai.